Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Owru presidenti Jules Wijdenbosch nanga owru presidenti Ramsewak Shankar sidon makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi tyentyi prakseri. Ala disi fu di den de e sreka nownow de a bigi taki di mu taki, di wi e kari Nationaal Dialoog. Owru presidenti Shankar nanga owru presidenti Wijdenbosch taki, nownow de a ten san un de, ala ten Sranan mus knapu na tapu te wi e taki abra sani di mu de na fesi fosi politiki tori kon. Pran gronman fu a kontren di wi e kari Boven Suriname kisi wrokosani fu kraka den prani di den pran gron drape. Ala nanga ala na sma fu 14 dorpu di don mindri pokigron nanga lespansi tu. Ala den sma fu den dorpu disi den pran gron sa man meki kobroiki fu ala den wrokosani di de now ya so. Dri den wroko di psa de, dan den langa den wrokosani disi na anu fu den sma. Èn disi na wan pisi fu a proyekti di den kari capacity building fu Bataliba nanga a Boven Suriname kontren. A ministeria fu dorosei afersi orga san wi e kari wan info miti makandra nanga ala sma orga di de dya na ini Sranan fu difrenti kondre. Disi fu di 24 fu maart kondre sma o kon na strati èn den mus taki fa fu seti safety tori. Ministri Albert Ramdin taki a kon makandra disi ben de fanowdu fu di tapu 24 fu maart den kon ala diplomatiki presi leki ambassade nanga den wan dati sa drai leki noti no psa. So a de fanowdu fu info den fu san e kuku kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.